Khulumhai ni joto Tiprasa takhurokno. Phainai bo September ni 30th, 30 tarik, Sonibar o sara ADC rajyo o chwng Maharaj ni netritwe bon dakhawi tongo Tipra Motha Party. Ani Tiprasa takhurokno jodi se Tripura rajyo o chwng dirgho bosor bini bwsani yago seleng klaimano norok mukti mai mchu hinkhe phainai 30 tarik ni bon o joto Tiprasa, irrespective of party, kuno jati naiyawi joto party no naiyamani ang Tiprasa, Tripura rajyo bo ADC o ang bachi tongnai nango hinkhe nokni samono yak kaiye o salsa 365 din ni sal o, o salsa phano dophani bagwi, hani bagwi, nijeni bagwi, nijeni satwini bak pandao, bobisoni bak pandao phaiye joto chuba jori phaithini ang jotono koi ang Tiprasa takhurokno hambai. Khulumbai khe hasteni joto beremni lukurokno, norok jotono saimano, phainai 30 tarigo chini bubagra bai nungjak chini Greater Tipraland ni demand no twinai 12 ghonta ni kaisa bon nungjak kha. O bon no joto ni chubachu bai success khlainani bagwi nai hasteni joto beremni lukurokno ang koijao. Tei chini chobano chini bubagrano logi rwlainai o salo chwng jotono thansa tongo hwnwi chwng hasteni sorkar tei Delhi ni sorkarno phunugwi rwnai chwng tei chini chobani phaiching bwskango agugwi thanglainai. Jotono no hambai, jotono no chubanani bagwi ang koijao, khulumbai. Hambai joto chini Tiprasa rokno. Phainai 30 tarik chwng joto saimano ADC bon. O bon no chwng peacefully chwng dakokjak chini bubagrani netrite. Chwng joto bono palon khlainai ebong sara Tripura rajyogo chwng thansa ebong unity khe phunugwi chini Tripura dophani bagwi, chini Greater Tipraland ni bagwi chwng je choba, o choba chwng khlailainai. Hambai.